garia ni thaniwo sanglai manani bagai jotono ang kobogo atei bahaino sini bubagrano belai khana hambai ni ingui hari buisuni dino borok rokno tei khawani bagai bubagrani samung kaham khai phunuka garia ni ter kwthar jorao kila bakma Tipra motha TWF YTF tui kangoi tongnai lukurokno maganangno tui khandruoi baba garia ni hamari nakha Tipra motha khanai naidi brokni khuktui DT report Jorani news tini sing Tipra motha ni ingui TWF ni ingui hari buisuni dino borok rokno tei khawani bagai sing o hari buisuni oro jotono ang phai kaham yaphar tini ni hari buisuni upolokhe ingui kaham ini ni hari buisuni dino jotono ang phai kaham yapharo sini Tipra motha ni TWF kila blog buri bodolon guri belai ke khatongo ini hari buisuni din tong phogmani din sing bosor pai mani yagulo bosor ketal manan bai sing khatung laijak tong laijak haijorao sing tini sanjani simi bubagrani teidul mungbai bubagrani phurungmani bai dagimani bai sing tini Tipra motha ni ingui joto borokno sing tei khanani bangi ora asok laijak anja kaham yaparu sing tini oro sini baba garia biak gunang baba garia ni biak gunang ker kwthar kubui tini hari buisuni din dino sing sini kila Tipra motha block committee bai tuidul jak kaisa press meet ma khailaika press meet no omo hai sing tini ni sini no oro sini nuabari kila paraketal kami ketalo sini baba garia biak gunang ni kena puja cholenai tini hari buisu kwthar ni din dino sing jotono prothomo kha kaham kunumung tei bosor ketal ni bangai agam borokno jotono yaparu ogomo haine sing tini press meet ni bisingtei sawani nai khana sini baba garia ni ker kwthar kubuni puja cholenai pujao sing kila Tipra motha block committee ni ingui sing borokno sini je mutayo phainai mutaino bisas khainai sini baba garia ni bokto jara phainai sing borokno joto sombhob sing oro jaga tui nungjaknai bohai ব্যবস্থা rok khailaijak haini bangai khana je pujao sini baba garia o phainai jotono sing sini kila bagma Tipra motha block committee ni ingui bubagrani ingui sini thanchani ingui sini tiprasani hamkhaini bangai sing jotono phainai sini oro jaga sing nirokno sing free babe ni tui nungani ব্যবস্থা khaijak tango asa khainai khana nirok oro jaga phaibeji sing asungno koinai sini utui kahama mani jaga phai nung phaibeji tasara sini baba garia puja khana kaha kurung khe jate paina tui jotono jani ja khakamani bukha khakamani ker kwthar bai mutaino sini baba garia no khunumani bos mathung bukha kaha bai khunui jotono success singlathung haini bangai no sing usugno sanai usugno kobognai sing sini buskango je sini khana baba garia ni puja puja o jotono kaha kurung kheni jotono khunumalathung bolirok haimalathung ai haino sing joto sini punnarthi rokno chubawani bangai borokno kisi saphano sing saklung khayani bangai ba tui kangmani jorao sing borokno tui khawani bangai sing oro jaga sini kila Tipra motha block committee ni tui nungani byabostha khaijak haini bangai no pai thakbo jotono haine thaka hamya pharu sini baba garia puja tei bosor ketal agam bosor ketal bangai jotono sing sini kila Tipra motha block committee ni sini loge oro press committee khaithani sini block ni vice president secretary district committee ni sini madam sini district committee ni vice president sini party ni convener sini juti sak jotono ro tongo borok bai sing omono sawo jotono kaha kurung kheno tongthing sini baba garia ni asibad jotono malathung haini sing sini kila Tipra motha block committee ni jotono no lamchogo ba nirokno sing isini kwthar sir tei khanimano kare tei kono lokorokno bagai hamkraini bagai tei kono bagjaknai eba omhai distribution ra tei program ro dotong sing bishes khai sing sini bubagra tei sini
sini CEM sar Puno Sondro Mati aboni sakharmon tei sini Kila Block Committee YTF TWF Tipra motha ni joto ni subai sengkhana joto sombok kaisa gamsa bagnai omahaike sini yapo tongu ike o gamsa no buseng joto sini gurui sini Tiprasa bo hairano sengkhana joto sombok bagani seksa kaine sini kaido gamsa sengkhana sini no sengkhana